Nakatuda na kan mga turista o kaya naman kan ibang deboto ni Our Lady of Peña Francia na sa kada pagbisita nila sa Metropolitan Cathedral sa Naga City, igwasindang mabibitbit na memorabilia sa indang pag-uli. Ang 60 anyo sa sinani Elvira nagikan pang kanaaman Camarines Sur, saro sa mga paratsenda nin memorabilia sa compound kan Metropolitan Cathedral. Pira sa mga pigtitinda niya, iyon mga replika ni Inang Peña Francia, asin kan itom na Nazareno. May kayabman, rosaryohan, rosary bracelet asin iba pa. Ugma siya dahil balik na sa normal ang sa indang hanap buhay. Lalo na ngunya nakapiesta ni Our Lady of Peña Francia, mati niya daan maray na pagdurudulihensya kumpara kan mga nakaaging taon na may pandemya. Mas mabenta po pag Biyernes, Sabado, Domingo. Ayun po yan ang sa kuyang kaldawan talaga ng bintang dakol. Ugma man maging ang paratienda nin kandila sa nasambit na simbahan. Saro na dyan si Nanay Victoria na urual daw na nagtitsenda ng kandila sa Metropolitan Cathedral, punpakan siya ang 5 anyos pa sana. Hanggang ngunyan, totoo, dahil kaya ako nakatapos kan pagklase ko, kaya ini naging hanap buhay ko. Para kay Nanay Elvira si Nanay Victoria, kasabay kan sa indang pagnuro-negosyo iyon hiraro man na pagtubod kay Our Lady of Peña Francia. Gabos na hinagad ko sa mahal na ina, Birhen de Peña Francia, nakamit ko man po. An totoo, yan talaga nga ni si hinahagad ko kay ina, itinatao na nafe-feel ko na itinatao niya man sa sakuya. Hanggang ngunyan. Mientras tanto, padagos man napigahandaan kan mga paratienda lalo na kan lokal na gobyerno ang traslasyon foot procession. Nagigibuhon sa aga na pupunan sa Naga Cathedral, sundo sa Reina del Bico Landing. Siring man ang Peña Francia Pluvial Procession via Naga River na pupunan man sa Reina del Bico Landing pasiring sa Basilica Minore of Our Lady of Peña Francia. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya.